Uju don go Abuja to do hook up. Uju, Uju, ị gwara m ka ị gaa village hụ your parents. Now you dey Abuja. Abuja na your village? Uju, pick this call o, unless me and you now. Hello, Uju. Uju, calm down. There is nothing good about this afternoon. Uju, calm down. Uju, ị gwara m ka ị laa village hụ your parents. Continue. Abuja na your village? You think say I no go know? Uju, you go to Abuja to do hook up again. 70 years old man. Am I not man enough for you? What is this? Okay, you can't continue with broke thing like me. Sorry o, sorry o. Uju, you call me broke thing. Me now, Black Jasper, I'm broke thing. Uju, ọkwa na gị wa mikpọchiri m o. Ọ gị wa so na iso mikpọchia mba. Okay, ma ọ na-emikpọchiala m, m ga-anwụ nwụfuo. Hi! Uju, e no go better for you. You go come back here. You go, finally you come back. Uju akọtọọla my call. Uju kọtọrọ my call. Uju call me broke thing. Eh? Sorry o, sorry o. So now Uju call me broke thing. I tell you, I feel don finish. I feel don finish. You want to miserable my life. I will never agree. How many times you dey tell you Team chikọrọ m Uju agụla like this. Onye ọbụla ga-arụ onwe ya.